vat sy, Kelly, vir Jocelyn tot terug by die motor om te bewys, hier is Jocelyn. Die Sangoma het die deur oopgemaak, toe klim Jocelyn en Kelly in, tot op 'n sekere spot. Toe klim Kelly uit en gaan werk toe, en toe ry die kar met Jocelyn agterin. Ik heb daar verkeerd gepraat, dat moet geweest zijn. Die vrouw klim uit, die vrouw maakt die deur open, Kelly en Jocelyn klim aan die kar en die kar rijdt op een zekere spot, maar ik kan niet zien of Kelly uitgeklim het of wat. Ik het vader weer stop, maar ze wil niet luisteren naar mij nie. Did Boeta try to stop her? Nee, my lord. Ik voel vandaag baie seer en daar wat die kind is en wie die kind het. Ik vraag met alle respect en discipline, die een wat hy kind het, of wie ook al die kind het, ik vraag dat die kind moet terugbring en dat ze nou wil lewe, my lord. En ik voel seer dat ik ook involved geweest het daar met die zaak van vandaag. Want ik is zelf een moeder met 4 kinders, my lord. Het was de waarheid, my lord. Was het zo, my lord? My lord, I can see the witness is getting emotional, but that is the evidence of the witness. Thank you, my lord. And there is another witness that travelled from the Northern Cape overnight